Warga di Kelurahan Air Lintang, Kecamatan Muara Enim dihebohkan perkelahian antar tetangga. Peristiwa berdarah yang terjadi sekitar pukul 9.30 malam di Kelurahan Air Lintang, Kecamatan Muara Enim ini berawal saat terduga pelaku bernama Dian menantang tetangganya bernama Yanto yang merupakan mertua dari Erwin. Yanto yang merasa ditantang oleh terduga pelaku langsung mendatangi kontrakan pelaku yang berada tidak jauh dari kontrakannya. Sehingga terjadi keributan, pelaku yang menggunakan parang dan dalam kondisi mabuk langsung menyerang korban Yanto secara membabi buta menggunakan parang. Sehingga jari tangan Yanto terluka sebelah kiri. Tidak hanya tangan, punggung Yanto juga kena sabetan parang. Sementara menantunya Erwin terkena bacokan di bagian wajah sebelah kiri oleh pelaku. Menurut keterangan Lina, istri korban Erwin, peristiwa berawal saat pelaku yang berteriak menantang dan memanggil Yanto, orang tuanya, untuk berkelahi. Nah, rombongan ini lagi maase kan, itu apa namanya, bakar-bakar di sini. Biarkelah, jiku, ji lakiku, dia tu lagi mabok, jiku. Nah, dak lamo dia ni ngambil pisau, ngebuk, ngapai bapang aku dengan laki aku, nyagal base dia ni. Dia tu yang mana-mana setiap hari nyinggung-nyinggung, ngupat-ngupat. Kejadian jam 9 nah. Jauh, Pak, dari bawah kayu itu sampai ke jauh ujung bedeng itu kejadian. Dia nyagal lakiku make parang. Luka ku lakiku habis, Pak, sini. Ni nah luka galo nah. Tak luka, Pak, tak bedak lakiku. Pakai apa? Pakai parang? Pakai samurai cak itu nah. Bapang aku tangannyo lepas, Pak. Sininyo luka lu lah, lecet galo. Sementara itu, menurut keterangan korban Yanto, dirinya tidak menyangka kalau pelaku sudah menantinya dengan mempersiapkan parang. Awalnya dia datang hanya ingin menjelaskan dan menyelesaikan kesalahpahaman antar anaknya dan istri pelaku. Namun sampai di lokasi, dirinya malah diserang menggunakan parang. Pakai apa parang? Pakai apa parang apa? Hah? Parang. Parang, parang panjang. Heeh, parang untuk tebas. Ngejar ya? Depan rumah dia ni. Tidak ngejar. Sampai ke belakang? Nah, yang ngejar tu ngejar Erwin, dia tu ngejar. Oh. Ah, bukan aku yang ngejar. Dak duluan kamu? Aku yang dulu ah. Sudah ngapak kamu, ngejar Erwin, Bo? Dia ngejar yang itu. Dia lari. Au. Aku tak, aku tu lari nyengok kaban, nyengok polisi. Habis dia ngapak itu baru berlari dia. Ah. Aku kan nyuci badan, dia pun saudara kan tu, bener. Betino samo betino. Mulut-mulut kan? Laki melok-melok itu lah galak. Kito ni dianggapnyo ngeroyok bininyo. Dianggapnyo. Padahal dak ngeroyok kan. Polisi yang mendapatkan informasi langsung mendatangi TKP dan mengamankan istri pelaku. Sementara pelaku berhasil melarikan diri dan masih dalam pengejaran polisi. Mardiansyah, PAL TV.